Ó, modorosa yíanot fonná foródde cágirit fuainólle, mone raikkó, mone raikkó. Elóm hoóde yíanor maze bái o dustar bútore tinnúa lofzó asé, hoówa lofzó? Mone raikkó, hoówa lofzó? Ki ki hoó sai? Ain lam mim, elóm. Ain lam mim, elóm. Ere ainottú murad bóle ki hoói faróni? Ainottú murad enayoti ilahi. Ze fua fonná forer fua, íbattú fonná faitó mone hoilé sóiyi dindar nekkar alem bointó mone hoilé fua íbar uore Kúdar rahámot aá foribó. Fua íbar uore Kúdar ki aá foribó? Rahámot aá foribó. Ebela rahámot keéngoillá aibó? Hozorot Imam Cáfi rahmatulláhi alaihire íbar ustad Waki rahmatulláhi alaihi nosiyot gorér. Hozorot Imam Cáfi rahmatulláhi alaihi hoódde, "Ustadji, añí fonná foillé añáttu fora ekká zagói, yad ká no táke?" E mattor Waki rahmatulláhi alaihi cágirittúare juab dedde, "شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يؤتى لعاصي." Ó cágirit fua, tui ze fonná forór ín Kúdar nur, Allar nur, Allar naformanore Allah no dibo. Allar nur Allaye naformanore dibo na? No dibo. Ei hísabe fonná foredde fuain únottú Allar naformanittú beci dure táa foribo. Allar naformani no goriba. Zena, suri, dhahati, sokka kéla, keram bord kéla, hendher kéla, Free Fire kéla, 1xBet thiañ mara, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Sabba, Man City, MCT, Al Khulud, Al Hilal, Al Nassr, kelabor bol kéla zattú fuainottú dure táa foribo. Nizor gaáre nure nobuwot loi arasta fairasta gorí raá foribo. Buzá faijjí né no óibo? Tuáñr zaimor dari nobir torika loi ówa foribo. Tuáñr sul haça nobir torika loi ówa foribo. Gaat diyó de jubba ibá nobir torika loi ówa foribo. Tuáñr ozu bana nobir torika loi ówa foribo. Nomaz foródde nobir torika loi ówa foribo. Toi Allar rahámot aibo de. Toi Allar ki aibo de? Rahámot aibo de. Bái, onorare añí maztu gorí ekkán baiththá gorí fonná fuaindóre nosiyot gorom de. Ain mani ki hoilam? Enayoti ilahi, Allar meherbani táa foribo. Dui nombor maze lam, lam mani bóle ki hoi faróni? Lutfe ustad. Ustador muhábbot tuáñr dilot zoma foribo, ustador etekad, ustador akida, ustador meherbani tuáñr dilot maze zoma foribo. Ze fuaye fonná foriba de ustadore goru masaibo, ze fua ustadore no manibo, ustadore dam no dibo, fua ibá fonná faibo na? Faibo na? Etolla duniyar maze bóle ze fuaye ustador naformani goribo, fua ibá bóle sairgán musibotot foribo. Hoór musibotot? Mato na bái. شکایت کند هر که استاد را، گرفتار باشد بلا چاره را. یکی حق علمش فراموش شود، دیگر تنگ روزی به دنیا شود. سوم آنکه شخص بمیرد جوان، چهارم بی ایمان رود از جان. Ze fua ustador bonnai goribo, ustadore motte leda goribo, ustadore izzotor nozore no saibo, fua ibá hoór musibotot foribo. Ek nombor maze fua ibáttu fonná forai zaibo goi. Dui nombor maze fua ibá duniyar maze lese fire lon no faibo, ortát ítar rizik tong ói zaibo goi. Rizik tong ói zaibo goi. Baiththá baiththá gorí hoódde onorare. Tin nombor maze fua ibá juan hale mori zaibo goi. Ki hale mori zaibo goi? Sair nombor maze zaibar somoi duniyattú beiman ói zagói foribo. Etolla bái o dustó, añára foriya fuain olottú har muhabbot zoma foribo? Tin nombor maze zai, tin nombor zaire mim mani bóle mehénnot, mim mani ki? Beci beci mehénnot gora foribo, fonnalla beci mehénnot gora foribo. Añárar decót ma bainna asé de deikkó onora, e fuainde to no sinibo. Añára sini de no bainna? Bainna bóle al no gore. Báinna ki no goré? Kiyá? Ruwari goiccé mai, emmi kering ruwari loiba, ranor sáte tui búi fekki din dahá no zane? No mato. Dahá za din zaga dhoóñr né cóñço? Tor zaga iín añí uggúa uggúa gusá di hoóñtte ruidde. Kintu no óibo, ó. Kintu ki no goré? Al no goré, ki di ki dai óiye de? No mato. Ki di ki dai óiye de? Fisó zaga fekki diyan, dhoóñr diyan dekí, al no goré dai óiye de. Yá, yó fua, modorasat fonná goittó góille de fua íba, Konzo, Kuduri, Sorokaya, Hedaya, Jolalain, Miskat, mellire deké de, ó bazi, e fata bekkún aiyé bosór foijjonto de. Ó mare, ete ki kitab udu saiyé saiyé, ingot dóri saiyé. Allah dile añí abe sóiyi dari uçí giyói, baba, mammattú no ocúk, babaye bou sar, edin fonná fori añí e kitab ín hoóñtte furaiyé de, ói, báinna al no goré fán, fata dhoóñr dekí, ki no fori dai ói. Fonná no fori dai ói, mole óibo né? Mato na ze, ki gorá foribo? خدمت استاد باید هم سبق خوانی مدام، لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. Ustador hédmot gorónor fúañti fúañti, هم سبق خوانی مدام, daimi ustador sobok maze házir táa foribo, lofzore tahkik gorí gorí fora foribo, fala ibá hon siga, no buzó Allah de, no buzó. Añára foránar zobanar maze, añárar fúañti bá Ahamudiya ttu dai aigí. Aiyóre arek modorasat guli, Mohsan honnán nam ká hoitam. Baade, cónibar zaibar cómot dunu, bái, añárar bái íba loi añára loi fúañti zaira modorasat. Íba mazottu goli boi dóri Mohsan yíanot, añára Ahamudiya zaim boi dóri. Te añáre hoódde, Abdur Rahim bái, Allah billah hoódde fol nai, ke cúndor mizan fora de añára, Ahamudiya ki fonná fora de engor. Eñ, oi mottor añáre hoódde, "Ó bái, bicí cúndor fora niki mizan?" Añí jala hon siga hoó ze. "Walla billa, tuáñr mizan nai ya." Jala hoçé nai bóle. Mizan fala na asé de, ki de nai? Jala nai. Mizan cúndor fora de bóle ya. Na, bái o dustó ar buzurgó, fala hon siga ze zai no, jala e zana foribo. No foribo? Kotola e zana foribo, fotola e zana foribo, nosora e zana foribo, fota e zana foribo, somiya e zana foribo. لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. Lofzore tahkik gorí gorí foro. Ebade fonná fora de moulovi sáb tor ar din dila. Uda fala fora giyé de. Ibare tomrin no de, mushk no gora. Falar udur maze ar ki ki asé, madda nizai, bab nizai, ere fua ibare no gor na, no shiga, fua zanibo uddu. Etolla tuáñttu ustador akida loi lofzore tahkik gorí gorí fonná fora foribo. Foribo né ze? No mato. Allah añárar cagird ókkole lofzore tahkik gorí gorí ustador muhabbot loi Allar rahamotor sayar tole goliyóre elmo dinor cikka goríballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. Fariyum né ze incállah? Eilla gorí fonná foribo de fuain ókkololla. Háñt tokka asman, háñt tokka zominor bútore zedún mohluk asé, bekkúne fua, eilla foriya fua ibálla magforotor dua goríbo, alhamdulillah. حتى الحيتان في جوف الماء وحتى النملة في جحرها. Rosule formadde, hatta ki dua goitte goitte doriyar mas óite gator bútore fiñára foijjonto foriya fualla ki goribo? Mato na ze? Ín hon forinna fuain? Hoiyé de, eilla forinna fuain óile dua goribo de. Yá sulli meksir dóil, dari ki Ronaldo dóil. Kurta molsa zeton dake eton de de. Yar babe gonji bútore di, tel no táile sef di, matá añsuri. Bidur holottú no neile. Ítalla doriyar mase dua goribo na? Há? No goribo. Allah añára bekkúnore ekkán hotá yián hontú aiccé de hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ustad, sáhaba keram ól? Há? Cagirid, cagirid tuáñra de har hotá mainné? Mato na bái. Ustador hotá mainné. Añára cagirid tuáñra ólottún ustador hédmot ekka ekka gora foribo né, beci gora foribo? Ki gora foribo de? Allahu Akbar. Allah añárar cagirid tuáñra de Ustador hédmot gorí, Allar rahámotor sáyar tole goli, beci beci mehénnot gorí, sóhi dindar, nekkar, aleme fazel bonibálla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Háir, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Yá, ki hoité bera, yá, 11ta bazi. Na buzó? Bái o dustó ar buzurgó. Thík 11ta baijjé. Bái o dustó, Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallame hocót añçi zoiya. Hocót añçi zoiya, 200 ki zoiya, suwari loi, bekkúne mili hocót 1600 loi Modinattú hoçé zargói? No mate wa. Háibor zadde ki bañdí dibálla? Hé? Dutinga dola bañdí dibálla zaite, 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 zaite. Háibor foñsóm, foñsóm odde thaimor maze bel goille goi. Ki goille óiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam etún maze sáhaba keram ólore formadde, "Ó mor ummot ól, eddúror maze thambu mari bekkún aziya iyót tákiyum, ratiya Háiborot no goliyum." Kiyá hoi faro né? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam sur ne girós? Ze? Ratiya gore de ín kar ham? Há? Suror ham. No buzó bálla ze, dhahaitor ham. Namre? No buzó bálla, kutta uttorik, sare kolor ham, dhahaitor ham. Añí nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam, Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, añí sur no, dhahait no, añí raitta no zaiyum. Ki no zaiyum? Raitta gele ítara hoibo de mone mone, Allah billah, tin tu sur gorí aiccó de, raitta añára hoi no fari de, ar noile añára motó no fattiya. Baze fuainde gura táite boli dóre de, boli dóri félai dibo. Allah billah, tin añára hoi no fari de, abbar dóri sá sabra. Abbar félaile, Allah billah, tañí asar no di giya go. Bái o dustó ar buzurgó, Muhammod sallallahu alaihi wasallame hoódde añí ki no? Ei hísabe hoóñtte no zaiyum. Ye hai giros, ye hai kya? Ye duniya mein lorai gore bole. Edin Iranore maijjé bole, Inla maijjé bole, maredde, ín raitta ne dine maredde. Sudi sur ókkol. E beçir fúli dinot kiyá maros? Dinot mare de ye jihad hai, raitta mare de ye sur hai. Raitta mare diba ki? Iyar lorai gore de tu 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 dogo mari aigi. Ratiya. Sur ín. Har lamba ói zaibo to goi. Sallallahu alaihi wasallam ratiya sáhaba keramor 1600 loi Háiboror golibar agottú ziyót bel goille yían maze ki mari táigiyoi? Fuañitte óiye motto sáhaba keramor bekkúnore dhak diye, "Ó mor ummot ól, hono dhakottú azanor awaz fúno né só?" Sáhaba keram ókkole azanor awaz no fúne. Rosule hoódde, "Añíyo no fúni, bekkúne uçí nomaz foro." Nomaz foriyóre, fozoror nomaz fori, dúppor, dúppor ódde thaimot, bel uçíbar agottú ki foro de wa? Dúppor, dúppor ódde, saf foro de tonot. Bismillah gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 1600 sáhaba loi hoçé goler goi? Háibor goler goi. E tonot Háiboror Yuhudi, Háiboror dutinga dola zun asé un, bekkún bole kéti goróiya. Ki goróiya? Kéti gore de manúic unottú gumottú sóore uçá fore náki deri gorí uçá fore? Ze? Duan gore de ítara 9ta baze, 10ta baze uçí duan kúli fare de. Kéti gore de ítara to hoñttu uçá fore? Ere kiyóttu dola baijja fore, kiyóttu morit bú feka fore, kiyóttu baiyon tula fore, kiyóttu morit tula fore, kiyóttu mula tula fore. Ín sóore gora no foribo na? Ítara bekkún Háiboror Yuhudi ókkol sóore gumottú uçí, do kudal foça loi, laidhula loi, matár uore loi, laidhula matár uore loi, do foça kudal ókkol loi, sóore uore bekkún kéti zar. Etún maze Asim bin Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor 600 ola dhai, 1600 ola dhai re, Háiboror dutinga dola ókkole dekíyore, Asimir maze bóle tará beggúne keskesa mari uçí ki hoiyé hoi faróni? Wallahi Muhammadun wal khamis. Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hadis. Bái o dustó ar buzurgín, YouTube goijjé no, Facebook goijjé no, WhatsApp goijjé no, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok no, Bukhari Corifor hadis. Kiyór hadis? Bukhari Corifor hadis. Haiboror dutinga dola ókkole hoódde bóle, walla billa gorí hoódde bade Muhammador dhái aiccé. Har dhái? Muhammador dhái aiccé, hoói. Matát loiyé dé lait ula, fóra, kudal, doin, bekkín félaiyére, bekkún keskesa mari, tará Háibor goillé goi. Bekkún hoçé goillé goi? Háibor goillé goi. Háiboror maze bóle taráttu Eilla emarjensi honókkan hádisa óile, mosibot aile, tará bekkún lukai táibolla, añcthuwán bóle bodda bodda kela bainde, gáñthi bainde, ze gáñthir maze tir toluwar maille no fose, eilla mozbut gorí howán gór bainde. Mató na bái? Bekkún keskesa mari hoçé goillé goi? Hoçé goillé goi? Gáñthit goillé goi. Gáñthit goillé ki bañdí felaiyé? Duar bañdí felaiyé. Allum fik, eçar goloni nai. Ki félai diyé ói? Lait ula do kudal fóra félai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ikká soóze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame do kudal fóra deki. Rosulor fuañti asé de 1600 sáhaba ókkolore ki hoiyé hoi faróni? Ó mor ummot ókkol, aziya Háiboror zuddó goitté dóra no foribó, bama códiya mosibu, bama nadiya mosibu, bama piyodiya mosibu, lung lung mocobane, lung lung amocone, e pura do no dóraiyó, Allar rahamote aziya Háibor Allare maze sát óibo. Alhamdulillah. Háibor Allare maze ki óibo? Sát óibo. Sát kusal sinó de? Ei, tará añára sini din gura bainde no sini, ha? Unsi bara muttu. Zer báiye maáre kol maijje, "Ama, babare kehón di feçá. Añár hálot beci norom ói giyé, ama. Añáttu beci dor lager. Babare ekká háraito óibo, añáre loi hospital zaibolla." Maye fún haçi di babare hoódde, "Futtúni beci norom ói giyé bóle, unsi bara, duwá bát kere toratori futtúni ekká hospital nizo za bóle." Eén hoi babe bát tat duwá cúndor gorí hái, fan tan ek bunda loi, bismillah gorí neille. Biya boisottú neillére, biya unnúic ot zai no tóre. Saádde háilla gora duwá tinno dekí. Ki gora? Háilla gora dekíle agor fura háilla manúic ar mumikká zaibo né? No mate ó. Háilla gora dekí, górot aiyóre neilite ki jubba kúli. Buri get gerar. Allah billah, hono hazor bura no óddiya. Eto bura mori zargói, 1992 moillo, 93 moillo. 2025 salot moillo, 2024 salot morer. Ei bura kán no morer, hoi no fari ar ami. Kittú niki dekí den guri era. Futtúni kol mare hoidde na. Te to burai hoódde, "Allah billah, tái no zaiyum." Kiyá no ká zaita? Mone hoile añár muúntu háilla gora ká foijje. Hone? Háilla gora foille ki no? Sát no. Bora gora foille gá? Sát o, yián ekkán Rohingyar akida. Kiyór akida? Kitabor akida no, Rohingyar akida. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó do kudal fora dekíyore sáhaba ókkolore hoódde, Allar rahamote aziya sát óibo, zar kudal loi tare mari faijjum. Subhanallah. Ki óibo? Há? خربت خيبر إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. رواه البخاري. Ayat ibá Buhári Córif maze ainné. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame song gorí hoódde, "Wallah, خربت خيبر." Háibor aijja dóngco ói giyé goi. Háibor ki ói giyé? Dóngco ói giyé goi. Bismillah gorí muúmikká zo. Muúmikká zaiyóre sáhaba keram ól Háibor goli baade deké de uggúa duthínga dolaiyó baár kule nai, bekkún hoçé goillé goi? Gaçít goillé goi. Ítara ar lorai goríbar honó sáiddo nai. Ettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keramor ze 1600 loi giyé, ín loi, Allar gaibi modot loi, gáñthi uggúa uggúa bañdí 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 bañdí, uggúa bañger, duwá bañger, tinnúa bañger, sairgúa bañger, bañdí bañdí, Háibaror dutinga dola ókkol beggún mojbur óiyere, dola potaka tuli, dola bouta tuli hoódde, "Ó Muhammod, añára selendar." Añára ki? Selendar. No buzó niki? Añí baiththá gorí félai di, 11ta barai giyé de tolla. Añára ki? Selendar. Añára selendar. Tui ze hoós añára mani. Eén hoi mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra añí ze hoó mano de óile tuáñralla fáisala ekkán asé de, diyán nái, hoón. Ekkán fáisala yián ki hoi faro né? Tuáñra só-sompotti don doulot zedún asé Háibaror bekkín añár muntu aní eriyére, tuáñra zar gaar maze ze hór asé, iín loiyére zar sóge zikká de hoó ikká zagói faribá. Buijjó né, hono buzón na? Ki loi? Gaar hór gín loi. Sógane zikká de hoó, ikká zagói faribá, añí no mariyó, kintu só-sompotti bekkín hare ek gora foribó. Añáre gosái diya foribó. Ítara hoódde, "Thík asé, añára sompotti bekkín gosái diyum." Eén hoódde iín ze sóddare hoór, sóddar ítar nam Kenana ibne Robi ibne Abil Hukaik. Forinne bái mone raikkó, بخاری پڑھنے کے وقت کام میں آئے گا۔ تبلیغ والے ساتھیوں، یاد رکھو، بیان میں کہہ سکو گے۔ Kenana ibne Robi ibne Abil Hukaik, íba óilde last bortoman sóddar, bortoman lidar. Íte yar age sóddar zibá Háibaror maze bodda lidar accíl, íbar zamai. Íbar ki ze? Zamai. Furan lidar accíl, íbar nam Huyai ibne Akhtab. Huyai ibne Akhtabor zamai. Huyai ibne Akhtabor uggwá zerfua Sofiya hoi asé. Ki hoi? Sofiya hoódde zerfua íbare neka diyé de Kenanare. Maiththa gorí bóle Kenana. E Kenana óilde bortoman sóddar. E Kenanaye Muhammod sallallahu alaihi wasallam loi hotá hoiyére, só-sompotti don doulot bekkín aní gosái der, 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 der. Eçé bóle Háibaror dutinga dola ólolla uggwá boro cúna rufa híra juhár ódde, híra juhár muti ódde no sino? No sino? Ítarattú accíl ílla cúna rufa híra juháror uggwá boro gaththí asé, toila boijjá, e toila íba bóle nuaner, ar ín bekkín aní gosái der. Íbar bútore bicí doulot asé. Háibaror dhoilla dec doc kuriyan solai faribó de ettór sompotti eçé íbar bútore asé. Íba aní gosái no der. Muhammod sallallahu alaihi wasallame Kenanare hoódde, "Ó Kenana, bekkín aní dor, tuáñrar fura hailla cúna rufar bek uibá hoçé?" No buzí farla de. Íte bóle Kenana yá sóge mirim mirim gorer. Ó bazi, añára cúnar toilar hotá ki íte hoi fare? Íte íba hoibó né, íte hoibó? Íte no hoibó né, íte to iman no ane. Ó bazi, íba yá enke hoi fare? Hé, ó mirim mirim gorí ore hoódde, "Ó Muhammod." Añára sallallahu alaihi wasallam hoi na, sallallahu alaihi wasallam. Íte hoibó né? Íte hoódde, "Ó Muhammod, ze cúna rufar toila tui tuor, íba añárar lorair maze hósto ói giyé goi." E ki ói giyé goi? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Lorai óide beci deri nor, eilla lorai 14 wan óile íba no furaibo. Íba honnot ijjot aní de." Kenanaye hoódde, "Íba lorair maze hósto ói giyé goi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Aní de." Kenana hoódde, "Furai giyé goi." Rosulullah sallallahu alaihi wasallame lazottú hoódde, "Ó Kenana, tui furai giyói buli hoór, añí asé buli hoór. Toila íba zodi añí aní di fari, toré keén goijjóm hoó. Toré keén goijjóm hoó." Buzí faijjí né, no buzón re? Íte gusái tani mari hoódde, íte taredde toila íba de tui tuai no fabi. Te buri ore íte hoódde, "Toila íba zodi tuai fos, añára haçi félaic. Añára ki félaic? Haçi félaic." Thík asé né? Rosulullah sallam hoódde, "Thík asé." Etún ma Rosulullah sallame Ansari uggwá sahábare dhake hoódde, Ansari óile sino né? Kiya wala? Modina wala. Modina wala sáhaba uggwáre dhake hoódde, "Ó folana, ekkán fóra loi ai." Aiccé, folana házu gattala zaiyóre, toila wa kuri liya goi. Toila wa kuri liya goi, íba zai. Ziyót dahá diyé Rosule yían zaiyóre, fóra loi kuriyóre, toila aní diyé ar. Kenana re dá diya keéngorí bi toila faiyí. Kenana hoódde tui ze hoiyós eneri, ei hísabe ikká dóile toré haçi félai buli hoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ítare yiánor bodolat haçi félaiya. Ítare ki gorí félaiye? Ítare haçi félaiye ar ítar ebela soddarore zetó ki gorí félaiye? Haçi félaiye. Pablik zun asé, keskesa mari dhoraiyóre abaró tarár gáñthi duwa uggúa baki asé dé, eçé goillé goi. Bekkún? Eçé goillé. Baade baade Rosul Islame komus buli hoi uggúa gáñthi asé, ítarar komus, woti, salalem, eilla gáñthi inor nam. Eçé komus hoi uggúa gáñthi asé, ibá bodda gáñthi. Ibá beci boro bodda gáñthi. Ibá engorí saá, ítara sába gán óile kissú gorí no fare. E gáñthi ibár maze ítara Haiboror manúic ólor uggúa Yuhudi, boro failuwan, boro bahádur, boro peliyar. Ítar loi mukabalar maze bóle íte ezzon loi 50 zon maincé no fare. Íte ezzon loi hozon no fare? No mato ké ze? Haiboror Yuhudi bekkúnore komus hoódde gáñthi ibár bútore gólai eri, kilar bútore gólai eri. Íte duaror maze gúra loi, no buzó falla de, gúrar uore suwar ói, tir toluwar koman do suri loi, daraiya tir koman loi, daraiya do suri loi, jilmil jilmil gorer dilla do suri tir koman loi, maincóre dhak marer. Héi! Añí honnúa sinón né? قد علمت خيبر أني مرحب، ساقي الصلاح بطل مجرب. Íte hoódde ceer foriyóre, Háibor hoódde zaga yiáne siné de yián nam Murahab de yián. Ítar nam ki Hab bóle? Murahab. Ki Hab? Murahab. Añí Cáki Salah, añí hát átiyar baindá, batalun mujarrabu. Añí bicí tojorba wala peliyar. Batal hoó de ar maze peliyarore. Bol kela de peliyarore batal hoó. Bahadurore hoó de ri. Añí bicí leila muaz de pailewan. Añár loi honikka no fare. Añár mukabela maze añár loi 50 zon foijjonto maincé no fare. En beçir fuain óile aiyó. En hoó, íte slogan di di dhak marer. Ettunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ólor bútottu Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhure amir banai, 1600 sáhaba ólottu basiyóre barik barik sáhaba ólore jomaat uggúa banai di, Abu Bakkar Siddikore amir banai di, Murahab loi mukabela goríbolla, komus hoó de gáñthi ibá bañibolla di feçáiye. Baikká gorí hoómot de onora Abu Bakkar Siddike beinna loti zai, bel gole foijjonto no buzó falla de komus gáñthir maze de Murahab loi zuddó goríyore, no buzó falla de nok borabor uddúa nuksan gorí no fare, kissú gorí no fare. Abu Bakkar Siddike bel goliyóre Muhammod sallallahu alaihi wasallamore aái hoó de, "Ya Rasulullah, one añáre sáhaba ól loiyóre amir banai ze komus gáñthi bañibolla di feçáila, e gáñthi ibá añí bañi no fari, kissú gorí no fari." Giyói ratíba, din ibá giyói, ratiya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sáhaba ól bekkúnore joma gorí, ki gorí? Joma gorí. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure amir banai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Folna folna manúic ún loi zai tui, komus hoó de gáñthi ibá bañi agoi, Abu Bakkar Siddike no fare, tui za." Hozorot Umar giyé, Hozorot Umar giyé kissú gorí no fare. Yá hodin giyé ze? Mato na ze? Kissú gorí faijje né? Ettunor maze Rosule sáhaba keram ólore ratiya joma gorí Rosule hutba diyére hoó de, "Ó mor ummot ól, komus gáñthi bañibolla Abu Bakkarore di feçai sai, kissú gorí no fare. Umarore di feçai sai, kissú gorí no fare. Allah basai raikle añí aidde háilla en uggúa maincóre amir banai diyum, ze manúic yuhibbullaha wa rasulahu, ze manúic Allah ar Allar Rosulore beci muhabbot goribo, wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu, manúic ibare yó Allah ar Allar Rosule beci muhabbot goribo. Rawahul Bukhari. Buzá faijjó né, no buzá faijjó né? Añí ze manúic ore aidde háilla ki banai di feçaiyum? Mato na. Ibare Allah ar Allar Rosule beci ki gore? Manúic iba yó Allah ar Allar Rosule beci muhabbot gore de uggúa manúic ore. Háilla añí komus hoó de gáñthi ibá bañibolla di feçaiyum. Ibar átor maze Allaye komus gáñthi azad gorí dibo. Alhamdulillah. Rosule manúic banai diyé né aijjó? Ene hoiyé de, diyé né? Sáhaba keram ól bóle 1600 sáhaba keram ól cóhid tóhid óiyere zun baki asé, beggúne edi rait bór bóle gúm no za. Kiyá? Aijja ailla Rosule haré amir banai de sai, hoi, ítara beggún Rosulor dháke dháke fakka rait bór. Ki banai diyé né sádu? Tóile sáhaba keramottu zimmadari lasi beci accíl eneri. Enne? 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 Nahi he, ende no. Rosul uggúa eén hoiyé de, añí aijja ailla zibá amir banai diyum, ibáre Allah ar Rosulor beci muhábbot goré, manúic ibá Allah ar Rosulor beci muhábbot goríbo. Tóile sáhaba keram ól báfer de, Allah ar Rosule ador goré de, eçé añí goillí né sai bóli hoi, zar zar bote de de báfer de, rait bór ki no za. Allah ar Rosulor muhábbotor bútore góle no saibolla. Rait furaiyére fozor óiye, fozor onor fore Rosule nomaz dua fori baade sáhaba keram ólore engorí Rosule zame bilbilar, saiyó ze. Engorí Rosule bilbilar. Beggún asé sáhaba keram ól. Rosule hoódde, "Ó mor sáhaba ól, tuáñra beggúnore añár muntu dahá zar. Añár Ali hoçé giyé goi, Alire ekka dahá no zar, dahá no zar. Añár Alire ekka dahá no zar." Ali hoilé sinno né? Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu. Ali karramallahu wajhahu. Yá Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziyó zamai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddo sasato bái. Hozorot Alire ekka dahá no zar. Ettún maze sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, huwa yashtaki ainaihi," rawahul Bukhari. Ya Rosulullah, Alittú sókor maze cók cúl óiye de, thambuttú neeli no fare, roidor fos, roidor gorom sai no fare, roidor foór neeli no fare, íba hoçé boói roiyé? Thambur tole? Ki óiye de tolla? Sókor cók cúl óiye de, cók cúl óiye no sino né ki bái? Tolla íba neeli no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó sáhaba ókkol, Alire añí dhair bóli hoó." Sáhaba ókkole zai Alire dhair né. Alire Rosulor muúntu aní tiya goráiyer ar Rosule fusár lodde, "Ó Ali, hoçé giyó goi, dahá no zar?" Ya Rosulullah, Hozorot Aliye hoódde, "Ya Rosulullah, sókor maze cók cúl óiye de, neelai goli no faridde, neeli goli no faridde." E ói mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añár ekka só ze, eto no saliyo, ya só. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame engoriya, óle dunuware engori dóri. E ó dunu óle mai ki borai di? Sef borai di. Hozorot Alir sók dunuware engori fuñsi loiye. Fuñsi loibar fuñti fuñti Hozorot Alir cók cúl sáf gori gom ói giyé goi. Alhamdulillah. Ye Rosul ki mujeza hai. Ye hamare Nabi ki mujeza hai. Ye hamare Nabi ki saadat hai. Añárar baba, añárar cómot nobi no. Ze nobire ummot ókkole aziya foórai félaiye, ze nobir nam no rakór, ze nobir torika loi dari no rakór, ze nobir torika loi sul no haçor, ze nobir torika loi miswak no gorór, ze nobir torika loi jubba gan no dór, ze nobir torika loi fori no bandór, ze nobir torika loi nomaz no forór, e nobi besára jonnot zaibar sombob hobe na. Jonnot zaibar jom na? Añárar uwa piyo nobi, piyo nobi, piyo nobi. Bái o dustó ar buzurgo, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ttu Rosule fusár lodde, "Ó Ali, sókot yá keén lager?" Hozorot Ali hoódde, "Ya Rosulullah, añáttu ebbe cók cúl no fan gom lager." Alhamdulillah. Ki no fan gom lager? No fan gom lager ebbe. Ettór mazé Hozorot Alire Rosule hoódde, "Ó Ali, komos kodde gañthi bábai bolla Abu Bokkorore di feçaisílam, kissú gorí no fare. Hozorot Umorore di feçaisí, kissú gorí no fare. Tui folna folna manúic ún loiyóre komos gañthi báñgi a goi, za. Allaye tor átor mazé komos gañthi fota goríbo." Alhamdulillah. Ehón Hozorot Ali zettót zaito sar, nobir hotá mani Hozorot Ali zettót komos gañthi báñgito zar, Rosul alaihissalame dhahaiyé, "Ó Ali, kiyá?" E hotá gom gorí mone raikkó de. Abar ekka deri óile fúni faribá de no de. Incállah, onora ezzonó no lori, no zuri fúno de, añára dóinnobad. Tokolif onorattú ódde no bái, añáttu ódde, añí gelde aila raittó de foijjonto fura gúm zai no fari. Kofi ekka bec hái giyé de bela así, maze añáttu fura gúme no dóre de. Hono beci aham ham goijjí de yó no, baujud gúme no dóre de sónga sónga. Añára mujibe waz goitte añí zuri fori zaitó za sónga sónga ere. Háir, Allah toufik dile incállah, onora dua goille añí olfo somot furai diyum, ó bái, onora deri no gorim incállah. Faribo na bái? Zeto así mé wakiya ekkán dóri félai, yián ekkán gorí furai no dile onora to gom no laibo. Bái o dustó ar buzurgo, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu zaito sar ar Rosule ki goijje? Daira dowali tiya. Komos gathi baito zodde foila cúru maze zuddó no goris. Foila cúru zaiyóre ki no goris? Lorai no goris, zuddó no goris. Age zai tui itarare la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima corif foribolla dawot dibi. Kolima corif ki foribolla dawot dibi? Kolima corif foribolla, Islam dormo kobul goribolla dawot dibi. Tui dawot donor fore Haibaror Yuhudi ólor bútottu tor dawot loiyóre uggwá Yuhudi zodi iman ane dóile, Islam dormo kobul gore dóile, ó Ali, khairun laka min an yakuna laka humurun naam. Ó Ali, tor dawot loi Haibaror Yuhudir bútottu uggwá Yuhudi musolman ódde dóile, Arobor lal uñtni faiyó de yáttu bare beci gom óibo. Alhamdulillah. Arobor maze lal uñtor beci dam. Lal uñtor ki ze? Beci dam, beci, hono tiañ beci dam de no? Ki de? Ó, yián buzí no faijjó onora. Manúic ólottu sompotti beci asé, bútore ekkán jinis beci adoijja táke. Yián hono beci dhoóñr tiañ ola de no, mogor yián beci ki de? Allah billah hoidde, bazi tui añár bolod goru ni, tui añáttu gom laito. Añáttu añár gai bare na dolla de, tui bekkén nili bazi. Héen uggwá no hoó? Halake bolod goru dami ne gai dami? Bolod goru dami. Giróstolla ki dami? Gai dami. Duniyailla ki dami? Bolod dami no na? Hozrot Ali re hoódde, ó Ali, Arobor lal uñth faiyó de yáttu bare tolla beci bála óibo, beci bála óibo. Lal uñth faiyó de tor beci? Etolla dawot dibi. Uggwá maincóre dawot diyóre zodi tui musolman banai faijjós de óile, Arobor lal uñth faiyó de tor bála óibo, hoódde óile bái. Musolman hoódde yián, musolman ówa hoódde yián, Islam dormor bútore asé de manúic ún Allar nozdik ekka ekka dami ne beci dami? Mato na bái? Éilla dami musolmanor bái. Uggwá faikolla mari felodde. Ekkán ebbiyo zagalla haçi felodde. Báiyore báiye kotol gorodde, hotta gorodde, ducmoni gorodde bái. Musolmanor dam nai buli thaijjó niki? Dam sára musolman no. Arkanor Rohingyattú táito gór nai buli, finito hór nai buli, háito bát nai buli, dec honnán hoibolla dec nai buli, Allar nozdik dam nai buli no thaijjó. Sóiyi zodi hijrot goijjé de óile, hijrotor fuañti fuañti, al hijratu tahdimu ma kana qabla. Hijrot goronor fuañti fuañti, hijrotor agor zibonor guná Allah añára beggúnor ki maf gorí di felaiyé. Alhamdulillah. Añára dam asé bái. Báiyore báiye zulum no goijjó. Añára aijja ziín hoitó sailde onoráre thaim no fade. Musolmanor beci dam asé Allar nozdik. Ze báiyore marir íba añár dhoilla bái né náki arek bái? Íba laile ek decitta né dui decitta? Ek koum né dui koum? Eé? Baba, íbare mari félai dile, bái uggúa baijjé né hoimmé de? Eé? Hoimmé de né re bái? Ar denat gelgói de né nai? Ar báiyore, ó bái, tui mari félot de, ó bái. Íbar maye keéngorí hañder falla, boine keéngorí hañder falla. Gura gura dudor zatu óne suleri didi, bable, bable, ói. Guzore de fuain inor guzorani la ar suafer. Fuaindor guzorani dekí ar uddá ken tottú fenna fure ra bái. Ó Ali, ó Ali, komus gáñthi bái de zaibe, toila cúra lorai no goris. Zaiyar age tarare Islamor dawot dibi. Yar fore dui nombor mazé tui itarar lóti milibálla cesta goribi. Tin nombor zaiyóre tui toluwa salabi. Thík né bethík? Giyé. Dawot dinor bade itara kobul no gore. Murahibba neeliyóre ceer ibá gar. Hoó de Ali مت خيبر عني مراحب، شاقي الصلاح بطل مجرب. Añí Murahab de yián Kháibore zane, añí player, añáttu beci dodama tir toluwar asé, añár loi honikka no fare, óite rohon der. Ettór maze Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur jamaatottu Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhu uggwá sahaba neeliyóre Murahabore hoó de, "Ó Murahab, mar." Maijjé. Murahabe maijjé. Maijjé de ibá Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhuye ka gorí felaiyé, alhamdulillah. Ka gorí felaiyé mane sómoli felaiyé diri. Amir ibn al Akwar gat, gat, gat no fore. Hé, hona, gat sómoli felaiyé. Tóile ibá ei Murahabba mari felaiyé de óile, ebela maribar háin har aiccé? Musolmanor háin no aiccé? Amir ibn al Akwattú mara no fore? Amir ibn al Akwaye marer. Ekkán hotá mone raikkó ze, añí hotá no buzí hoi no fari de. Borki bade ere fañs sijja kural mar dóraito mone hoile, hala hísab gua ki diya fore? Há? Allah Rabbul Alaminottú Murahabbar dóilla beimanore kotol goráibolla Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhure Allaye adab diya bar. Allaye ki diya bar? Buzí faijjó né no? Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhuye Murahabore ze tir gua maijjé, tir ibá Murahabe sómoli felaiyé, ka gorí felaiyé, ka gorí felaiyé, mottor debalor maze bol maille zen ga uzu aiyé, Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhuye maijjé de tir ibá Murahabbar dhalot toriyóre wafes ai, Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhur añçur uottú gorí foriyóre, eçattú gorí, eçattú neeli, Amir ibn al Akwa rodiyallahu taala anhu ehón iyór maze cóhid ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Murahabba bol faiyé né no fa? Mato no ze? No fa? Deikkó na, Allah no fare de ehón. Allah hoó de tore deháiyum añí tiya. Iín añí adab diyé de. Iín ki diyé de? Adab diyé de. Sahaba keram ókkol hodún hoó de bóle, Amere cóhid, añí inna lillahi wa inna ilaihi rajiun no hoi, ze hona, no mato. Yó cóhid óiye náki moijjé óiye zai? Cóhid óiye no óiye ze? Sahaba keram ókkol hodún hoó de. Hoó de íbar toluwar, íbar tir íba hái mori giyé de, íba ká cóhid óito. En hoi sahaba keram ókkole uggwá bout dóilla uwai fein gorér. Salma ibn Akwa rodiyallahu taala anhu uggwá bái asé, Amir ibn al Akwar bái. Íba duri duri ya Rasulullah, hoó de, ya Rasulullah, añár bái Amir bóle cóhid no óibo, íbar tir bóle íba hái de tolla. Rasul alaihissalame guccá goríyore dhoóñr gorí abar loi hoó de, hone hoiyé de? Añár Amer cóhid no buli hone hoiyé de? Añár Amere dui gunná sóab faibo, alhamdulillah. Ho gunná sóab faibo? Amir ibn Akwa cóhid ói giyé goi. Yar fore musolmanor dháir indi Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu neille, íba amir ne mamur? Amir sáb neille, amir sáb neiliyóre Murahabore hoó de, tor cér íba abbar for. Hé Murahab, for. Tor cér íba abbar ga. Íte gar hoó de, añár nam Murahab de yián Háibore zane. Añáttu toluwar, tir toluwar beci jilmil jilmil gorer, añáttu beci player, añí bahádur, añár loi honikka no fare. En hoi mottor Hozrot Aliye hoó de, cér añáttu uggwá fún. Hozrot Aliye hoó de, añáttu uggwá fún cér. Hozrot Aliye hoó de, أنا الذي سمتني أمي حيدرة، كليث غابات كريه المنظرة. Hozrot Aliye hoó de, ó Murahab, añí honnúa hoi farir né, añár maye añár nam tuwaiyé de Jondul Bag buli hoó. Añí ki baiggá? Mato na ze? Baiggá ni ne baiggá? Há? Añí baiggá. Baiggá hoité duwá bak asé duniyait. Hoó ze? Hoó bak? Uggwá sóbi tule de bak, ar uggwá mura tá de bak. Sóbi tuille de ibá bagor mitthu né murang? Mitthu, murang hoçé? Murat. No buzó Allah de. Sabar maze tuille de, habosot tuille de bagore lati mailleyó, hé, añí bag, en hoi fare né? Hé? Ibá ki? Mitthu. Hozorot Aliye hoódde, "Ó murahab, añár maye añár nam tuwaiyé de Jondul Bag buli hoi. Abar Jondul Bag mani añí habosot tuilla bag no, kalaisi gabatin, añí murat táde bag." Ki bag? Habosot tuilla bag no, karihul manzara, añáre dile duniyaye dhora. Añáre dile? Añí Jondul Bag sinós né, añáre hom sinós falla, en hoi. Hozorot Alir karramallahu wajhahu murahabore hoódde mar. Murahab hoódde tui mar. Hozorot Aliye hoódde musolmane agottú no mare. Musolmane? Tui agottú mar. Murahab maijjé, maijjé de ín Hozorot Ali karramallahu wajhahu sóli felaiyé, ka gorí felaiyé, alhamdulillah. Ki gorí felaiyé? Ebela har hái naiccé. Hozorot Aliye hoódde, "E murahab, añí hoi no fari no hois." Allah billah, añí no fari diya. Haram ya. Añí no, ita añí no fari diya. En no hois. Ready? Ready? Añí marir, marir. Tui ready né? Murahab hoódde, "Mar, mar, mar, mar." Mar hoi mottor Hozorot Ali karramallahu wajhahu ekkán do accíl, yar nam Zulfakkar. Doar nam ki nam? Mato na de. Zulfakkar do yián loi bismillah gorí maijjé de kub. Murahab matá zai gorí, matá ói giyé goi tormus fal do fán dui fal da. Ho fal da? Matá façi baade gura turi gura ói giyé dui fal da. Yá ho fal da óiye? Yar fore meçi turi meçi ói giyé dui fal da. Hé? Só fal da. Do baire ói giyé dui an. Ho fal da? Maijjé de kub howa, ekku kube ho fal da? Añctho fal da óiyere murahab de tot furai giyé goi. No buzó Allah se, ona zai boi to gila na? No mato ar. Or decor maze dim ciyari gura zai no bo. Ere zodi kumurire dóri fela, zai maze. Só kengore, siyong, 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 fatar dole gole goi. Ene fenai fenai lode. Ciyari gura. Ki dóri felaile? Kumuri dóri felaile, só dóitte ar muckil no asan. Ene fenai fenai kusat boron, aram oiyo. No buzó Allah de, murahab de to maya haçi felaiye. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu, sahaba keram ólore do, sahaba ólle, leader furai giyé goi, komos gathi ar beiman ólor átot no táibo, komos gathir bútore adun beggún ziyata dóri felo, musolmanor átor maze komos gathi ai giyé goi, alhamdulillah. Hé, ene sahaba keram ólle ki feñça fán? Kura sóibo na, bekkún feñça feñça zebbor daramu. Bekkún ki bore? Zebbori, ere maiyafuain, morotfuain, cúna, candi, rufa, bekkí fai. Ín bekkín loi, no buzó Allah de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot nizai hoódde, "Ya Rosulullah, komos gathi fot ói giyé goi, murahab haça hái giyé goi, komos gathir bútore fai de ín ín a hoi." No buzó Allah de, maiya morot juan bura cóñr modde dónduro bekkín thalai ze, ere, ó, tóilalla buli haçi felai de uggwá sóddara dui de nam ki nam hoi? Kenana. Ki nam? Kenana. Itar bouwor nam ki nam hoi? Sofiya. Sofiya yó dóra háiye. Ibá soddaror zi, soddaror bou ibá yó ki háiye? Dóra háiye. Lorai furai giyé goi, musolman ziti giyói. E dui thinga dola báñgi diya ói giyé goi. Dui thinga dola ki diya ói giyói? No mate wa? Lorai furai giyói, omimbu. Omimbu campa gore, ombu campa gore Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ombu campa gori bolla, lorai furai mottor nuaito ere 10-15 din tákito. Kiya, uitarare aró ekka dhor bec gori gola di duwa. Namaz. Mani mottor dai gele mottor in dai di surok kole hobo. Eto Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ere hodin táki oi? 10-15 din táki. Táki de thaimor maze Dehiyaye Kolbi rodiyallahu taala anhu uggwá sahaba asé. Ibá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dorbar zai hoódde, "Ya Rosulullah, góttu aiccí de deri ór. Añáttu uggwá bou laito ya. Añáttu uggwá ki laito ya? Uggwá maiyafua laito ya." Hé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Dehiyaye Kolbi, Tottú zodi maiyafua lage óile, ó kunor maze thalai di din di ziba mone ibá logói. Ziba mone ibá logói, za logói. Eçe hono asé? Namate wa? Sofiya yo asé. Sofiya ibá cúndor né naki hala? Afel loi dói gele lal bála na hala bála? Ramkoi loi dói gele lal bála na naki hala bála? Lal bála na lode? De ei kolbire Rosule maiyafua loi dói gele de ei kolbi. Maiyafuaindóre thala zai hoódde, saiyóre ziba beci cúndor ziba rod uth. Kiyá? Hé, hó, tuler ar. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Dé, ei kolbi, ibá tui no lois. Ibá tuáñra sunzon gorí saiyí dé. Ibá bóle soddaror zi, soddaror bou. Tui de pablik, tui de ki? Tui pablik, pablike soddaror zi, soddaror bou laikká no. Añárattún uggúa soddar asé, soddaror zi, soddaror bou, añára soddarolla raile gom óibo." Ítara soddar honnúa? Muhammad Mustafa? Ibá añára soddarolla raile gom óibo. Buzá faijjó né no buzá? Maiyafua gomma sáhaba keram ókkole halla rai diyé. Halla rai diyé. Ze? Soddarolla rai diyé. Nobilla rai diyé. Aziya ei nobir miras dar duniyar maze hon asé? Mato na ze? Ulama ummati ka ambiyai bani Israil. Al ulama warasatul anbiya. Nobir mirasdar ulama keram ól, sáhaba keram ókkole uggúa cúndoijja maiyafua faiyé de ibá dó nobilla rai diyé. Aziya añárar ulama keram ólore mosjidot nomaz foribar somoi mosolla gom dó no de. Zok de, tiañ dibo. Mosolla dó ki no de. Nuwa mikká diba, mutolilla rai diyé. Imam sábore di dibo, uggúa hana asé diba, fara asé diba diyé de. Bái, bosór tiañ fonná forai, moktob maze moulovi sábore beton de 3000. Kintu no 1100 baikká, ar asé de hocót, 1900, 1900 ottu eçe diyé de 400 fara tiañ. Ki tiañ? Ar mui diyé de ar saát duanot de gof óigoi. Allah billah beça, moulovi eto tiañ mage né, moulovi tiañ honnán di de uán né? Aijjó hailla wa tottú bakgula loi bari diyé no lodduwa, yián diyé de beça aram ya. Ina ar zefot fakka de 4 mac or, bakgula biyari dilo no lo, somuda biyari dilo no lo, fan biyari dilo no lo, ki de? Fara de, etolla honikka no lo de, ella fara 50 tiañ di. Moulovi sábore di. Ibá honnúa? Ibá hon? Ibá honnúa? Allah añáráre buzíyore amol goríbolla toufik ata formouk. Amin. Yián tui abar hoiyum, waz fúrai ite hor. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.